Mi nombre es Ángela Alexandra Arana Aguilar, estudio en la Universidad Estatal de Milagro. Actualmente me encuentro cursando el segundo semestre de la carrera en enfermería. El propósito de este video es dar a conocer las maniobras que se realizan en el examen físico y los puntos de auscultación tanto cardíaca como pulmonar. Antes de entrar en contacto con el paciente debemos colocarnos las medidas de bioseguridad. En este caso sería lavarnos nuestras manos, la colocación de guantes y la colocación de nuestro cubrebocas. El paso para realizar las maniobras del examen físico tenemos la inspección, palpación, percusión y auscultación. En este caso la paciente es una menor de edad, por eso tenemos a su representante. En la inspección tenemos que preguntar los datos del paciente, su nombre, su edad y el motivo de su consulta para así registrarlo en el sistema. ¿Cuál es el nombre de la paciente? Angélica Arana. ¿La edad? 6 años. ¿El motivo de su consulta? Tiene ya 2 días con gripe. ¿Algo más? Sí, y fiebre. Ya. Continuamos con la inspección al paciente. Seguimos con la palpación hacia el paciente. Con el permiso de la mamá y con el paciente procederemos a levantar su blusa para palpar cualquier anomalía que tenga. Me avisa si te duele. ¿Te duele? No. ¿Te duele? No. A continuación tenemos la percusión hacia el paciente. Por último tenemos la auscultación. Esta la realizaremos con ayuda del estetoscopio. La realizaremos la auscultación cardíaca y la auscultación pulmonar. En la auscultación cardíaca tenemos 4 focos de auscultación. Entre ellas tenemos la aórtica, la pulmonar, la tricúspide y la mitral. Vamos a proceder a que la paciente inhale y exhale para ver cómo se encuentra su síntoma. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Continuamos con la auscultación pulmonar. La secuencia de auscultación es la siguiente. 1 y 2, segmento posterior, lóbulo inferior. 3 y 4, segmento lateral posterior, lóbulo inferior. 5 y 6, segmento apical inferior, lóbulo inferior. 7 y 8, segmento apical superior, lóbulo inferior. 9 y 10 tenemos el segmento apical posterior, lóbulo superior. Secuencia de auscultación pulmonar. Procederemos al paciente a que inhale y exhale para revisar cómo están sus pulmones. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Inhala, exhale. Inhale, exhale. Inhala, exhale. Inhala, exhala. Inhala, exhala. Inhala y exhala. Inhala, exhala.